Assalamu alaikum, Barrow Media Empowerment. Ali niŋ ali baadiŋmaa lem Aida Sanyang, Yusuf Kebe, wo le muta masiŋo to. Baadiŋolu, n naata le bii pour ka n na supportersolu waliŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le keta n na NPP ɲaatonkoolu ti, national executive level. Pour ka futa i ma ka i ɲininkaa i la dookuwo keeɲaa la, aniŋ i la politikoo keeɲaa. Ŋa foloo nuŋ Honorable Siaka Jaata la, ate be China le nuŋ. Kansuloo le mu a ti, naata miŋ safee, m maŋ ɲina kay. N naata ka naa Keba Madi, bii n futata wo le ma, youth president, miŋ keta Alhaji Keba Madi ti, Jamburu saatewo kono, bii m be wo le to. Baadiŋolu, n futata Keba Madi, Keba Madi, ka i kontoŋ doroŋ ka a fo assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum salam. Keba Madi, bii n naata pour ka i ɲininkaa, ite leŋ jumaa ti, aniŋ ite ye muŋ lonkaŋ ne soto President Barrow ye, aniŋ i ye politikoo start naŋ mintoo le fo ka futa bii ma? I faŋo ye kumoo baŋ ne, nte daal, n too mu Keba Madi Bojang ne ti. M be saatee miŋ kono jaŋ, n wuluuta jaŋ ne. Ŋa n na dindiŋyaa niŋ n na everything bee ke ɲiŋ saatee le kono jaŋ. N kontaanita baake fanaŋ bii pour alitolu ye futa jaŋ, pour ka naa n ɲininkaa nte mu jumaa le ti. All right. Ok, Keba Madi, niŋ i ye wo to fo, wo be diyaa, wo koto kontaanoo warata baake pour moolu ye a moyi. Keba Madi, ite ye muŋ ne hamiŋ kuu soto politikoo kono, fo i dunta politikoo kono, fo i futata President Barrow ma bii? Well, nte politikoo kono, daliila dantaŋ ne n sii politik. Because n si a fo ko nte ŋa politikoo tara n na suwo kono jaŋ. Since PPP that time, n na parentsolu be PPP le support kaŋ. Because moo wo moo mu ntolu la ɲiŋ Kombo South moolu ti, niŋ i ko i ye Kampaŋ Bojang, i ye a loŋ ne. Because i ka donkiloo laa le Jawara nooma by that time. Ok, biriŋ nte la wo dindiŋyaa waatoo, meeroo ɲiŋ bi taa kaŋ daa wo daa politikoo kono, n ka bula a nooma le. Fo PPP taata a bota jee, APRC naata, AFPRC naata. Since AFPRC naata naŋ fanaŋ, biriŋ i ye bankoo taa, ntolu la wo dindiŋyaa, n bulata i nooma le for some time. Until day miŋ na n na latee naata soto, miŋ keta Koro Ceesay la baŋo ti. Wo le keta day ti, nte bota AFPRC. AFPRC, not APRC. Wo ye a tara juntasoolu le bi jee. Because kuwo miŋ keta wo to, wo daliiloo le ye a tinna, ŋa miŋ je n ɲaa la jee, ntolu faŋo ye bataa miŋ soto, biriŋ n taata i la Koro Ceesay fure jiibee n na ɲiŋ salakuŋo to jaŋ. Biriŋ soojari motobaa naata jee ka bankoo niŋ kayitoolu jahasee. I ye maaɲaa le miŋ ke wo to, until that day le mu day ti, nte muumee bee bota AFPRC kuwo to, n maŋ i support kotenke. Wo support baliyaa be keeriŋ fo team naata loo miŋ ka kumandi UDP la. Biriŋ wo party ɲiŋ loota, n fanaŋ bulata wo party le nooma. Just to see ka i against. Koro Ceesay la kuwo le nte duŋ against la. N continueta wo against ne la, n ka UDP support Ousainou Darboe la ɲaatonkayaa koto. Biriŋ wo waatoo la nte continueta wo le ɲaama, by that time I'm a driver at Gambia Port Authority. Torokoo le be n bulu jee, nte faŋo le mu driver ti jee, a long vehicle. N be wo kono, n be wo kono. N continueta wo le ɲaama against rek. Nte nene maŋ support. APRC nene maŋ wo support. A problemoo be happen ne, but any carte fayoo niŋ i winta jaŋ, fo i se n samba i taa n detain Brikama police station. Because fo n se n na kuwolu ke, and I will display. Miŋ ye a loŋ ko a be ka ku itolu to. Doolu be bo la saatee kono jaŋ ne, they will just go and give report, i ye naa n cika jaŋ, i ye n samba. So ntolu be wo le kono, n be wo le kono, fo pour ka diyaamoo ɲiŋ jamfa tariyandi. Fo n futata position to miŋ ye a loŋ Solo Sandeng issue naata, Ousainou Darboe mutoo naata, fo i ye Ousainou soroŋ, coalitionoo naata, wo be n be coalitionoo le nooma. Fo coalitionoo la carte fayoo keta, ŋa miŋ play jee Kombo South jaŋ, moo bee ye a loŋ ne. Ŋa miŋ play West Coast fanaŋ, West Coast diŋo bee ye a loŋ ne. So ŋa wo le ke fo bii tiloo la President Barrow keta the President of the Republic ti. Naata taa fo ɲaato kotenke, another trouble naata. Miŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ hadamadiŋo, ali ka deŋ kuwo la le. Ɲiŋ fitini seetaani fanaŋ naata a be happen la le. Seetaani ɲiŋ naata a keta i janjanta. Janjaŋo ɲiŋ keta, nte ŋa a feel ko, nte ɲanta tara la part miŋ to, wo le mu ɲiŋ ti, m be bula la mansa le nooma, wo le mu President Barrow ti. So I goes with President Barrow. Ŋa UDP tu jee. And definitely still now, m be President Barrow le, and I am there 100%. Yeah. A baraka baake Keba Madi, i bulata story kono meŋ ye a loŋ ko kunuŋ ntolu maŋ doolu kalamuta jee, bari bii a keta n fanaŋ ye londi doo fanaŋ ti. Ka a fo i ye doroŋ ko a baraka baake ko taarikoo ɲiŋ seyinkaŋ mu le. Biriŋ i naata, saayiŋ i futata, i duta NPP kono, NPP niŋ UDP farata fula ti komi i ye a fo ɲaameŋ. Saayiŋ ite ye a je ko ɲiŋ doolu be tooɲaa kaŋ, batu ŋa bula ɲiŋ doo, ɲiŋ doo be teŋ ne, batu ŋa taa ɲiŋ doo. I kafuta NPP kaŋ, i niŋ President Barrow bi taa kaŋ. I ye muŋ baara kuu ɲimmaa le ke meŋ ye a tinna executive naata i tomboŋ ka i ke youth president? Ok, wo side la, nte la baara kuu ɲimmaa la karoo la, n nene maŋ lafi ŋa wo saata, because a mulunta ko i be i faŋ ne waafi kaŋ. So wo to ŋa miŋ noo Gambia kono jaŋ, Gambia diŋolu ye wo loŋ ne. So I don't want to talk about that. Moolu le ɲanta wo fo la, not me. Mashallah, alhamdulillah. Yeah. Wo to fanaŋ kummaayaata baake le. Bari i si domandiŋ fo noo moo le, because niŋ i ye a je youth solu be, moo bee be a fo la Keba Madi, Keba Madi, Keba Madi. Ŋa a je Keba Madi ye kuu le ke. Because i ka kuu doo be jee, i buka wolu fo, bari doolu be jee, wolu ka fo le. Wolu be ke la kuu le ti, mennu ye a loŋ ko i be ke la patiyoo kono taarikoo le ti. Puru niŋ doolu fanaŋ naata, wolu fanaŋ si mulunta ɲooyaa wo feŋ siifaa doolu la. Fo i futa, ite futata level meŋ. Because ŋa a je le ko ali ka dindiŋolu le karandi. Niŋ dindiŋolu bota jee, doolu le fanaŋ, niŋ siŋ bota siŋ na ka naa. So wo siŋo ɲiŋ, niŋ meŋ lafita puru ka bula wo siŋo nooma, i be muŋ ne siŋfaa ɲaa la, i be karandi la siŋfaa ɲaa ɲaadii le? Yes, n si doo fo noo wo to. Wo siŋfaa ɲiŋ sooneyaata. Duniyaa baluwo kono, meŋ ye a loŋ ko a be hadamadiŋo maakoyi la, wo lemu kiliŋ, niŋ i niŋ moolu be dendiŋ miŋ na, soŋo i ma, sako niŋ i ye i tambindi ɲaato. Ɲaatonkoo le ka soŋ. Niŋ ɲaatonkoo sonta doroŋ, kooreelu be bula la i nooma le. So n jikita ko nte n sonta wo moolu la le, niŋ i niŋ miŋ naata n ka wo le ke. A maŋ taa ke la ko nte le be a fo la, ɲiŋ ne ɲanta ke la, diyaa ko ye a ye ke. Itolu lafita miŋ na, nte be lafi la wo le la, ŋa a je ko ŋa taa noo ɲaato. So wo youth solu ye a loŋ ne ko, itolu suulata miŋ wo miŋ na, niŋ i futata nte la, nte fanaŋ ka tambi noo ɲaato wo la le, ŋa diyaamu a la noo. Aniŋ Ala la mansabaayaa to a ka ke le. So miŋ ye a loŋ ko wo lemu issue ti jaŋ. Youth solu, niŋ i ye a je moo i be a fo la ko bii kaari ye muruŋ jee, moo ti naa la jee, i ye a suutee nte bala ko bii a kamfaata le waraŋ a ye a ɲaakuyaa le. I'm not that type. Wo dammaa faŋo kaaɲanta hadamadiŋolu ye. The rest, ŋa wo tu youth solu faŋo bulu, ŋa wo tu Gambianolu bulu. Mashallah, wo beteyaata baake. Wo kumakaŋo ɲiŋ ɲiiɲaata. Ok, saayiŋ fulenti ŋa ɲaatiliŋ karte fewo la, meŋ keta local government ti, aniŋ chairmanship, atolu la West Coast. Ali be muŋ siŋfaa ɲaalu le taa kaŋ, aniŋ ali be muŋ ne parendiŋ sila taa kaŋ, puru ka ɲiŋ siiraŋolu taa, puru ka muru ɲiŋ siiraŋo kono? Because ŋa a je ko, party waatoo nuŋ, a be UDP niŋ NPP le be ɲoo kaŋ, Silifoo Sonko ye siiraŋo ɲiŋ soto. So, saayiŋ i bota ɲoo kaŋ ne, UDP nkoolu ye i taa londi i faŋ ye, NPP nkoolu fanaŋ ye i taa londi i faŋ ye. Atolu be muŋ siŋfaa ɲaalu taa kaŋ puru ɲiŋ siiraŋo ɲiŋ a ye muru naŋ NPP patiyo kono koteke? Wo n si a start, inshallah, niŋ Ala sonta. Niŋ battle meŋ ye a loŋ ko a commenceta between n niŋ n na opposition parties, minnu ye a loŋ ko wolu le be NPP challenge kaŋ puru ka a je ko ka wo siiraŋolu taa, fo itolu te siyaa kaŋ, puru itolu si ke moolu ti minnu be ke la councillors ti at Brikama Area Council. Niŋ Ala niŋ Kiilaa sonta, wo te ke la. N be a make sure la le, nte dammaa la karoo la n be miŋ miira kaŋ. Niŋ UDP ye siiraŋo soto fo Brikama Area Council, n te tambi la siiraŋ kiliŋo la, niŋ Ala sonta, niŋ n niŋ i talaata. Chairmaniyaa, nte buka wo to diyaamu, because ŋa a loŋ ne ko they cannot get that. Wo nte i taa ti, i te wo soto la noo. Wo is out of it. Because niŋ i ye chairmaniyaa soto, wo to a mulunta ko ntolu ɲanta n foɲo la politikoo la le. West Coast, moo miŋ bee be West Coast, West Coast la ɲaatonkoolu minnu be West Coast, minnu ye a loŋ ko i be NPP government kono, puru wolu ye sii, ye jiibeeroo ke fo ye fo this seat la. Wolu ɲanta i foɲo la dookuwolu niŋ feŋolu la le, i ɲanta wo positionolu faŋo sendi la le. Because niŋ wo keta, wo to ntolu la taroo West Coast maŋ West Coast nkoolu la ɲaatonkayaa daafaa. Niŋ i maŋ a daafaa, wo to i si a loŋ ko wo be ke la le. Bari niŋ nte nuŋ tooɲaa tooɲaa, ntolu ŋa katoolu minnu ke West Coast, West Coast nkoolu fanaŋ ye a loŋ ko ŋa wo katoolu ke le, anduŋ i be wo juloo joo la le, wo to chairmanship te bo la nuŋ nte buloo kono puru a ye dii noo UDP la. I believe that. Wo mu nte faŋo la believe that 100% that shouldn't happen. Because ŋa a loŋ ne ko, n laata ɲiŋ na ko Ala faŋo ye a loŋ ko ŋa ŋaniyoo miŋ soto West Coast, i ye wo the same ŋaniyoo le soto jee. Anduŋ ŋa feŋ wo feŋ daani West Coastinkoolu bulu, nte laata ko i be wo dii la n na le. Because n niŋ i tambita miŋ na, i ye wo loŋ ne. Anduŋ still n niŋ i be tambi kaŋ miŋ na, i ye wo loŋ ne. Anduŋ nte niŋ i ka tambi miŋ na, moo boŋ wo dii n na. N maŋ a taa moo bulu, moo maŋ n maakoyi a la, mansakundaa nte, NPP nte, is my own. A ka bo n na jiboo le kono ka a ke hadamadiŋolu ye. So woto niŋ nte fanaŋ ŋa i daani miŋ na, n na party la karoo la, NPP tooyaa la, n jikita ko wo West Coastinkoolu be wo understand na. Wo keta kontaani kuu baa ti wo to seneyandi moolu ma. N si i ɲininkaa fanaŋ, ite fanaŋ be moolu yaamari la muŋ ne la, mennu ye a loŋ ko i be NPP la National Executive kono, ka sinfaa ɲaalu mennu taa, mennu ye a loŋ ko i niŋ i la moolu si kuu doo ke noo, mennu ye a loŋ ko comme mennu si mulunta ɲoo yaa ko atelu ka a ke ɲaameŋ. Because biriŋ n naata West Coast, i ye kumakaŋo meŋ fo n ye, n kontaanita baake. N lafita le i domandiŋ fo n fanaŋ ye jee bituŋ ŋa a samba KMC. Ŋa a samba n na KMC, mashallah. Well, comme ŋa a fo i ye ɲaameŋ, feŋ kiliŋ ne mu, beteyaa te biganiŋ de. Ate koleyaa baata le. Ala le ka wo ke noo hadamadiŋo la. Kiliŋo meŋ be i bulu pour ka a fo hiŋ, it's not easy to do. But wo le fanaŋ mu real key ti. Duniyaa faŋo caaboo mu ate le ti. Moo miŋ haɲita, labaŋo miŋ be a bulu a ka a dii noo banta. Woto nte be NPP diŋo bee advice la, yaamari la, ko n be n faŋo fanaŋ yaamari la. Moolu minnu ye a loŋ ko ite ye a je ko i la sotoo le be i ɲaato. NPP diŋo mu moo wo moo ti, either government or no government, as far as ite la soto buloo be moo ɲoo ɲaato, baadiŋyaa kono, everywhere. Gambia diŋo le mu m bee ti, wo maŋ ke only NPP ti, n be wo dii kaŋ Gambia diŋo bee la. Moo wo moo ye a loŋ ko ite ka domandiŋ soto noo, a kata by all means i ye moo ɲoolu maakoyi. Niŋ baadiŋ kundaa le mu, i ye baadiŋolu maakoyi. Niŋ i ye siiɲoolu maakoyi, i ye teeroolu maakoyi. N be moo bee la advice la wo la, wo maŋ ke NPP dammaa ti. Wo mu bankoo la advice le ti. Because wo doroŋ ne be n sama la, surtout doobaalu. Moolu si i hakiloo fayi doobaalu kaŋ. Minnu ye a loŋ ko i ka i kumandi illiterate la, i si i hakiloolu fayi wolu kaŋ. Minnu ko i karanta, i ye i hakiloo fayi wo illiterateolu kaŋ. Because without those people, moo wo moo ye a miira i mu miŋ ti, i te ke la noo a la ti. Because n ka karte kumoolu le fo jaŋ. Niŋ karte fayoo naata, you go to those illiterate pour i ye karte fayi i ye. Bari karte fayoo koolaa, you forget about those illiterates. Moo bee si i hakiloo tu wo to. Anduŋ feleŋ bi naa electionoo kono kotenke. Niŋ electionoo banta, niŋ i maarii winta, a tara i ye finti wo illiterateolu kaŋ. Bari niŋ i ye i fili jee, you think ko niŋ i murunta naŋ kotenke, i be i danku la le, they will never. I te i danku la. Niŋ i lafita moolu ye i danku, i be tara la i fee le. N maŋ a fo i te kodi soto la noo pour i dammaa i te ye moo bee so kodoo la. Bari ɲaa, wo la diyaa, hadamadiŋo bee le ye wo loŋ. Niŋ ɲaalantooloo be diyaariŋ, moo wo moo fee a ka a loŋ ne ko bii de kaari ɲaalantooloo be diyaariŋ. Bari niŋ i ɲaa i niŋ moolu benta, i ye a muta ko ite le ye i faŋ ke jee, it's a problem. I be problemoo soto la le. End of the journey, you must have a problem. Wo le be keriŋ. So niŋ moo wo moo ye issue soto, kana moo blame, i faŋo blame. And i foota feŋ wo feŋ fanaŋ la, kana moo blame, i faŋo blame. Because niŋ i ye a je i be foo la a la, a jiibee ite ka miŋ ne ke. Miŋ ne mu i jikoo ti. I niŋ moolu be ke kaŋ ɲaadii le. Niŋ i niŋ hadamadiŋolu taakuuta, i ka miŋ ɲini you will get it. Bari niŋ i niŋ hadamadiŋolu maŋ taakuu, niŋ i ye ɲiŋ doo wulindi i ko n daa te moo la kuu to, ɲiŋ doo fanaŋ wulindi de, moo daa te i la kuu to de. Because i maŋ tara a londi kaŋ miŋ na taabuloo kaŋ pour a ye domoroo ke. Niŋ ite ye a miira ko i be wo forcer la kuu la le, i ka i faŋ ne neenee. Ɲiŋ ne mu kuwolu ti minnu ye a loŋ ko nte be n faŋo yaamari la. N be n na NPP politicianolu yaamari la. Ŋa try by all means, ntolu le mu kiliŋolu ti, ŋa dendu. Ŋa kuwolu ke ɲoo kaŋ, ŋa taa. Anduŋ ŋa n foɲo ɲiŋ na, ka taa ɲoo kooma, ka kumalu fo miŋ maŋ soto. Wo le mu masiiboo ti. Niŋ i lafita party faŋo tiɲaa la doroŋ, wo muta. Ka wuli ka taa kuma fo doo kooma miŋ te tooɲaa ti. Ite miŋ diyaata i ye doroŋ i be wo le fo la, i be kuwolu fabricate la, i be a fo la, and i maŋ wo loŋ miŋ ne be a to, what is problem, you don't know and you don't ask. Because niŋ i maŋ moo ɲininkaa, miŋ ne be ate to, ite be a miira la i faŋo fee, i be a fo kaŋ. Nte la miiroo, i be wo loŋ na noo le. N be siiriŋ jaŋ daameŋ, miŋ be n kono, niŋ n maŋ a fo, i be a loŋ na le. I te a loŋ na noo. But moolu be wuli kaŋ ne saayiŋ, i bi taa la i be feŋolu fo la i faŋo ye without kuutiyoo ɲiŋ miŋ be a kono, you don't know. Bari niŋ i taata doroŋ, ite ye a fo miŋ diyaata i ye. I ye konkoyi. Faŋ ye a loŋ i be miŋ fo kaŋ i niŋ Ala teema, i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. Wo mu kuu jawu baa le ti. Wo kuwo duŋ ka miira baake hadamadiŋolu minnu be baara kaŋ wo baara ɲaa la bankoo kaŋ jaŋ. Ok. Ok, Honorable, niŋ i ye wo to kuwo ɲiŋ kummaayaata baake le. Because hadamadiŋo i buka wuli noo i ka kuwo fo i faŋ fee. A maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata. A buka kafu didaa, anduŋ a buka koridaa didaa. A buka saatewo didaa, a buka kaabiiloo didaa. I la wo kuwo ɲiŋ fanaŋ kummaayaata baake le. I se domandiŋ fonoo moo le President Barrow to baŋ? I se domandiŋ fonoo jee le. Muŋ ne mu President Barrow ti, aniŋ President Barrow muŋ ne maa ti, aniŋ President Barrow la lonkaŋo muŋ ne ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ka moolu maakoyi ɲiŋ bankoo kaŋ? President Barrow la, miŋ mu President Barrow ti, Gambia bee ye wo loŋ. Because a ye muɲoo niŋ sabaroo miŋ taa since Gambia commenceta Mansa Nene Maŋ naa miŋ ye a taa. Niŋ n ko i ye Mansa Nene Maŋ naa miŋ ye a taa, because Jawara naata naŋ ne. A keta ɲaa wo ɲaa, kuwo doolu bi jee le minnu ye a loŋ ko wo ye wo kamfaa daalu soto le, fo a ye rehearsalindiŋolu ke, moolu ɲaa ye a je. Since president siita wo niŋ saayiŋ teema, a maŋ a la kamfaa tandi noo, anduŋ kamfaa kuwo wo ka tu la a la kaŋ ne. So a ye wo muɲoo niŋ sabaroo miŋ taa, moo wo moo i se moo ɲoo yaamari noo le, even although he's the president, bari nte fanaŋ la yaamaroo bi taa la wo to, a ye wo muɲoo niŋ sabaroo ɲiŋ continue. Because wo muɲoo niŋ sabaroo beteyaa baata le puru i ye wo continue, because wo le be a tinna sooma i be mee wo miŋ to, Ala si i faasaa noo. Woto wo muɲoo niŋ sabaroo maŋ ɲoŋ soto. Aniŋ fulanjaŋo, meŋ mu ŋa miŋ loŋ President Barrow to, wo le mu ɲiŋ ti ko, n maŋ President Barrow je kamfaa to miŋ ye a loŋ ko fo labaŋo moo te a diyaamundi la noo a ye i lamoyi. I ye a daani mee wo miŋ na, a ka kuwo ɲiŋ bula i ye le. Because n te doo disclose la, because nte faŋo ye a daani le. Daaniroo la le moo la kuwo to, anduŋ a ye a ke n ɲe le. Woto anduŋ wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko lanna tambi kuu baalu le keta wo kuwolu kono. Wo lanna tambi kuwolu minnu bee keta, hani niŋ nte loŋ maybe a si koleyaa baake puru ŋa soŋ a la, bari ate sonta a la le. Woto ŋa a tentu wo side la, bayiri a ka soŋ noo niŋ moo ye a daani a ka kuu bula. Ŋa Ala tentu a ma wo to. Woto wo mu Ala tentu baa ti. N se kuma kiliŋ ɲininkaa noo, ŋa n na kacaa ɲiŋ kumfaa wo to la. Miŋ keta parti diŋolu dammaa ti, mennu ye a loŋ ko komi n ka palaasoo saba ɲoo bulu, ɲinindiri feŋo lem. Atolu ye muŋ sinfaa ɲaa le taa puru ka wo kuwolu ɲiŋ taa, baawo m bee mu moo kiliŋo moolu ti. N ka a je ko komi ko n ka kontoŋ booli kiliŋ ne, n ka m buloolu kuu booli kiliŋ ne, ntolu bee ka laalaaraŋ kiliŋ ne, n ka n kuŋo laalaaraŋ kiliŋ, kullaaraŋ kiliŋo le kaŋ. Woto ŋa a miira ɲanta jee jiibee la baake le, ntolu parti diŋolu dammaalu. Miŋ keta Sirifo Sonko aniŋ Ahmed Jite. I la palaasoo ɲiŋ ka ɲoo saba because NPP kiliŋolu lem. Ŋa a je ko i be karabula la ɲoo ye le. Anduŋ diyaamu kuu jamaalu be ke la jee le, mashallah. Wo area la, feŋ ne be jee miŋ ye a loŋ ko wolu bee mu moolu le ti minnu lafita le. Lafoo mu lafoo le ti. A tuta jumaalu le bulu? West Coast diŋolu. Wo West Coast diŋolu mu jumaalu le ti? Wolu le mu minnu ɲanta ka karte fayi, niŋ tannaalu ye ɲoo sabaalu maa bula ɲoo ye primary election. Niŋ i ye karte fayi i teema, moo wo moo winta, ntolu miŋ bee mu West Coast nkoolu ti, m be a loŋ na ko kaari le winta, n si a loŋ ko West Coast diŋolu ye ɲiŋ ne tomboŋ i ye ko ɲiŋ ne mu i la candidate ti, ntolu bee be bula la wo le nooma, ŋa a je campaign a ye, ŋa a je ko a ye win. Moo wo moo West Coast ye a tomboŋ doroŋ, nte Keba Madi be wo le ko. Moo wo moo West Coast ye miŋ tomboŋ, I will support up to the last minute and I will support 100%. Wo le be jee. Ok, woto silaŋ wo kay, ka kumoo ɲiŋ seneyaata jee le baake wo kay. Honorable, n ye kontoŋ baake, kumakaŋolu beteyaata i la kuuta. I ye i la taarikoo fo, ka duŋ politikoo kono. I dunta politikoo kono, i ye a daatindi daameŋ na, fo i bota jee, i taata dulaa doo to, i ye wo fanaŋ fo moolu ye, wo seneyaata baake. M be kontaandiŋ ka wo soto, ŋa kuu jamaa kalamuta jaŋ, m maŋ muŋ lonniŋ i la karoo la, aniŋ i la politikoo la taarikoo to. Chairmanship, Aida ye a fo jaŋ ne, Ahmad Jite ka taa Sirifo Sonko. I be muŋ yaamari le diinoo la, ɲiŋ moo fuloolu la. Ko patiyo niŋ a ye moo tomboŋ bitoŋ kono, wo mu, a ɲanta muŋ peeseŋ ne soto la puru ka a je ko ɲiŋ patiyo ɲiŋ be looriŋ m bee le ye, anduŋ ɲiŋ ne be ke la patiyo la kayiroo ti, puru a maarii si a bula noo a wondoŋo le. Niŋ i ye a je m be muru la ɲiŋ kumakaŋo kaŋ, a kummaayaata baake. Ŋa a je jaŋ, député electiono futa. Wo député electiono ɲiŋ, patiyolu ye doolu tomboŋ, diyaamoo naata siyaa baake. I maŋ munnu tomboŋ, wolu taata loo independent. Anduŋ wo ye patiyo batandi baake, West Coast jaŋ, ka taa KMC, fo Greater Banjul area. Ite be muŋ yaamari le dii noo la pati diŋolu la, aniŋ ɲiŋ moolu munnu ye a loŋ ko i be lafiriŋ ɲiŋ palaasoo? Okay. Well, in West Coast, it is not only Ahmad Jite and Sirifo. We are having eight candidates minnu ye a loŋ wolu le be looriŋ West Coast la palaasoo ɲininkaŋ. And wo eight candidate o bee be daameŋ, moo maŋ a bula foloo. Saayiŋ ɲiŋ eight candidate o muumee bee, niŋ nte be diyaamu la, n ɲanta n na kumakaŋo fayi la i bee le kaŋ. Komi ŋa a fo ɲiŋ ye ɲaameŋ, wo le be jee. Ɲiŋ eight candidate o ɲiŋ, West Coast diŋolu le be tombondiroo ke la, a maŋ ke ko ite le be i faŋo tomboŋ na puru i ye ke jee. N se miŋ yaamari i ye noo, wo le mu ɲiŋ ti ko, tombondiroo le mu ɲiŋ ti. Niŋ West Coast la tonbondirilaalu, party la constitution or party la national executive recommendation miŋ dii, or West Coast faŋo la regional executive recommendation miŋ dii with the NPP national executive, President Barrow la ɲaatonkayaa koto, niŋ wolu ye kaŋo miŋ dii ko wo le ɲanta ke la tombondiri ɲaa ti in West Coast. Wo tombondiri ɲaa ye miŋ wo miŋ samba naŋ, m be moo bee daani la, I'm appealing to every one of them. Let them understand ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko duniyaa feŋo le mu, ntolu dammaalu le mu, anduŋ ntolu le ŋa ɲiŋ party loo. Woto feŋ wo feŋ ɲanta ɲiŋ party tiɲaa la, niŋ moo wo moo ye a loŋ ko ite mu real, real NPP diŋo le ti, i ɲanta soŋ na feŋ kiliŋ na, niŋ i maŋ i tomboŋ, kana another game play, puru ka a je ko tiɲaaroo be finti la daa wo daa. Soŋ ɲiŋ na i niŋ NPP diŋo bee ye tara ɲoo kaŋ. Ali ye a ke buloolu laa ɲoo kaŋ, ali ye ɲoo maakoyi, we push each other, fo n si a je noo ko any candidate, NPP la tombondirilaalu ye wo le tomboŋ, n si a je ko ɲiŋ ne mu n na candidate ti, m bee ŋa bula a nooma, ŋa a je ko a ye win. Wo le mu ti ntolu la ɲaatotaa ti, wo victory ɲiŋ, wo le ɲanta ke la ntolu la happiness ti. Niŋ m maŋ wo ke fo n luusita, moo te tara la wo group o kono, meŋ te maloo soto la. Either i ye i select le, or i maŋ i select. As far as i ye i faŋ kumandi le as NPP diŋo le mu i ti, minitano le mu i ti in NPP, maloo miŋ naata i niŋ bee le be deŋ na a la, moo bee le be deŋ na a la. Either me or anyone. Yeah. I la wo kumakaŋo seneyaata. A baraka baake, ka wo dulaa ɲiŋ seneyandi. Muŋ ne be ke la i la yaamaaroo ti? As far as ite mu banku diŋ kendoo le ti. Kaatu i ye kuu jamaa fo jaŋ, banku diŋo le ka wo ke. Banku diŋo niŋ i be bankoo to, i ka i faŋo ɲininkaa le, n ŋa muŋ ne ke n na bankoo ye, janniŋ i be moolu ɲininkaa la, n na bankoo ye muŋ ne ke. I ye a fo jaŋ ne, politicienolu ka taa moolu minnu ye a loŋ ko i ka suula karitewo la, doo be ali bulu, i si wolu kalamuta, i ye i suutee, i ye i muta moolu ti. As far as ite mu concerned citizen o ti, kaatu wo le ka wo miiroo soto. Hani i ye a tara politikoo ti jee. Muŋ ne be ke la i la yaamaaroo ti wo fannaa la? Well, n na yaamaaroo be taa la daameŋ to, woto wo le mu ɲiŋ ti ko janniŋ ŋa politikoo daa bondi jee, ŋa party issue daa bondi jee, ntolu bee mu Gambia diŋo le ti. Gambia diŋo mu Gambia diŋo doroŋ ne ti. So woto ɲiŋ Gambia bankoo mu m bee le taa ti. Niŋ n ko ali ŋa a push a ye taa ɲaato, m be bankoo diŋo bee kumandi la, ali ŋa n na bankoo la ɲaatotaa push a ye taa ɲaato. Moo wo moo ye a saba ye a murundi naŋ kooma, wo mu kulukaŋ sumunaa le ti, a ka denkuŋ bee le kunto. Moo kiliŋ taa nte. Niŋ bii President Barrow ko ali ŋa taa nuŋ ɲaato, ite ko no, ali ŋa Ariel back. Niŋ Ariel te back, President Barrow dammaŋ nte. Jayi ko woyi foloo, janniŋ maybe woyi be futa la President Barrow la, wo be a tara ntolu doolu saata. That's the reality. Moo kana moo neene a la. So janniŋ i be duŋ na wo kono, woto niŋ politikoo tambita, n ko saa ali ŋa bankoo dookuŋ, ali m bee ŋa deŋ ŋa bankoo push a ye taa ɲaato. Because niŋ bankoo ɲiŋ taata ɲaato, bankoo taata ɲaato, ntolu bee la ɲaatotaa le mu. Mansaya wo le mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko doo le ka naa doo ye taa, doo fanaŋ ye naa doo ye taa, doo. Ntolu bi taa la le, hani ntolu meŋ bee be siiriŋ jaŋ, niŋ alitolu mennu be jaŋ, one day, moo te tara ntolu kono jaŋ, bee bi taa la alikiyaama le. We will die. 200 years moo te ntolu kono jaŋ. Wo koyita m bee la le fer, 200 years now. Wo maŋ tara soto kaŋ. Ntolu la Gambia jaŋ, nte maŋ a moyi moo la foloo. Sanji 200 kaari ye wo le baluu, be daamiŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, wo le ti jee. So saayiŋ niŋ taŋ wo koyita m bee la. Woto i si a loŋ ko feŋ te soto la miŋ ye a loŋ ko wo be tu la le fo fawu. Bari silaŋ niŋ wo koyita moolu bee la, hani mansa faŋo miŋ ye a loŋ President Barrow, a be wo fo kaŋ. Always niŋ a diyaamuta doroŋ a ka finti a la diyaamoo kono, a ka a fo bankoo bee ka a moyi. Silaŋ, muŋ be a tinna ite be tara la balambaatooyaa ke kaŋ, i be kuu ke la miŋ ye a loŋ ko sooma, niŋ i maŋ toora jee, i si halaki jee. Niŋ i maŋ halaki jee, i si moo dundi jee miŋ ye a loŋ wo be halaki la jee. Waraŋ innocent person be tara la a la siloo kaŋ, i ye wo dundi a kono, wo ye tiɲaa, wo ye trouble wo ɲaama. Waraŋ ite ye tara i la fitina bondoo la, wo kaloo ye tu jee. Kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a si wo saabu, Gambianolu ɲanta i faŋo distance from that. I ye feŋ muta miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ɲiŋ bankoo samba la ɲaato. Wo le mu n na kumoo ti. An si Haida bula, a ye a la kuma labaŋo a fo, walla a la ɲininkaari labaŋo. Yusuf, a beteyaata baake, bari ŋa a miira saayiŋ, ali kumoolu bee banta le kay. Parce que Keba Madi ye miŋ fo jaŋ, alhamdulillahi. Karaŋ maŋ tambi wo la. Anduŋ ŋa a miira loŋ fanaŋ tambita wo la. Woto saayiŋ, m bi naa naŋ pour doroŋ, Keba Madi, i se kontondiroo dii moolu la, mennu ye a loŋ ko i be jiibee kaŋ. I be muŋ ne tentu dii i la, ŋa naa ka diyaamu ɲiŋ kumfaa woto. Ok. M be moolu bee tentu la, moo wo moo be Barrow Media Empower jiibee kaŋ, empowerment jiibee kaŋ, ŋa i bee tentu, ŋa i jayi. Viewersolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ programme ɲiŋ jiibee kaŋ today, n kontaanita bii pour ali ye n fanaŋ soto ɲiŋ la platform to today pour ka n na miiroo doo dii n fanaŋ ŋa miŋ soto Gambianolu ye. Diyaamoo le mu, a te maŋ diyaa, in case niŋ n tarata ŋa miŋ offense, i maarii se hakoo boyindi. Bari a maŋ ke ɲiŋ ti ko a diyaata n ye le doroŋ to offense people, bari nte ŋa a muta ko feŋ ne mu miŋ ye a loŋ to me kuu kendoo le mu pour ŋa niŋ moolu ye a siyaa. Bari niŋ moo wo moo ye a je ɲaamiŋ fanaŋ a maŋ i ɲaa faa, i si a kata noo, n fanaŋ si n la moyi noo i taa la, i se ɲoo so hakiloo la, because duniyaa mu wo le ti, hadamadiŋo maŋ timma. Niŋ i ye taa fo nte fanaŋ be domandiŋo miŋ tomboŋ na wo to, n se wo lafa n na hakkilindiŋo kaŋ, for so that n fanaŋ se hakiloo soto miŋ warata, komi maybe ite maarii. Ali abaraka baake. Ali abaraka baake baadiŋolu, ali niŋ ali baadiŋmaa lem Aida Sanya Yusuf Kebe, bii wolu le be ali Keba Madi yaa. National Youth President, baadiŋolu, Barrow Media Empowerment, ntolu le be ali ye jaŋ. Waati wo waati n ka fintindi ali ye ɲaameŋ, pour ka taa n na National Executive olu yaa, ka taa jee ka interview domandiŋ pour ye taarikoo domandiŋ fo n ye politikoo to, ŋa a dati Siaka le ma, ate be China le, n naata Keba Madi yaa, n na next fanaŋ, wo fanaŋ be ke la kunukumbaa doo le ti. Hani saayiŋ doroŋ, ali karaŋ jiibee Aida Sanya niŋ Yusuf Kebe, baadiŋolu, ka ali tentu ka ali jayi, ŋa n na president baa kontoŋ meŋ keta Lambala Sawo ti, aniŋ n na boss meŋ ye a loŋ ko ate le keta Yanks Dampha ti, Lamin Touré, Brikama Dasi Lame, aniŋ Yusuf Kebe, ali abaraka baake. Muŋ ne maŋ ke haasidi ti muumee Keba? Keba, muŋ ne maŋ ke kutunkanna ti Keba Madibo jaŋ? A be n na Keba le ma, ali maŋ a loŋ. Dimbeta Baba Keita wo la duniyaa lombandi sakara ka Madiba ferendiŋ. A be n na Keba la kumandi la Keba. Ali maŋ a loŋ. Muŋ ne dala Baba la ɲiŋ to a diyaata i la. Muŋ ne dala Baba na Sajo to a diyaata i la Keba Madi. Ali maŋ a loŋ jali ti niŋ jali ntanta ka ɲa noo la duniyaa lombandi kende soro man duniyaa ni fo kunte ɲoo. A be n na Keba le ma Keba. Muŋ ne ye kele jali ma ke ɲandanna ye Keba Madibo ɲa kumandi masari wonu ta do baara la. Muŋ ne ye moyi Bojaŋ, Bojaŋ juncuntewolu ferendiŋ. Muŋ ne ye moyi Bojaŋ, ɲamina ka fa ɲandondaalu. Muŋ ne ye moyi Bojaŋ, Bojaŋ bilikun masa ferendiŋ, masari wonu ta do baara la Keba. Muŋ na sinjiri saboo be jaŋ bunun koniyaa la Keba Madibo jaŋ. Muŋ ne ye kele jali ma ke ɲantande jali ti niŋ jali ntanta. Muŋ ne ye moyi Bojaŋ Keba? Bombi aniŋ Bambada. Ka sama du fo. Tele kunjaŋ niŋ yiri be fariŋ. Pika pika. Sulu di ganere sulu bi dambolonda la. A be n na Keba le ma, bii mannu ye daa bi tanu ye a banna. Muŋ ne niŋ i taata Brikama mansari suu, Bojaŋolu bi jee le, Bojaŋ tara famboolu be Manduwaari. Muŋ na siŋ kiliŋ saboo be jaŋ, moo maŋ too diyaariŋ? Muŋ na niŋ i ye a ke i la jaŋ, niŋ i maŋ a ke jaŋ, dande jaŋ, tini jaŋ. A be n na Keebaa la kuma ne la Keebaa. Muŋ na biriŋ doolu bota naŋ tiliboo kaŋ, naa tili jii jaŋ? Muŋ na n na niŋ kina ko n na Bamba Bala naata? Keebaa Madibo jaŋ. Muŋ na niŋ i taata Kafuta, niŋ kina ko be laariŋ jee le? Muŋ na niŋ i taata Kuyinara, Alla Bamboo be laariŋ jee le? Sankara Kamara Ba Ferendiŋ. Bojaŋ juntuŋolu fele ɲaameŋ na ka fanjaŋ donnaalu, Bojaŋ bini kudu mansa. Muŋ na niŋ i ta mansayaa, a ta moolu tere ne Keebaa Madi. I maŋ ke kudunkanna ti, i maŋ ke haasidi ti, i maŋ ke fisiriwale ti. I ye baadiŋo bee la kafuɲoo ma Keebaa, muŋ na i ye a ke i taa ti Keebaa Madi, Ala be i joo la Keebaa. President Barrow laata i la Keebaa Madi. Adama Barrow sonta i ma, Adama Barrow jigita i la. Fondinkewolu la ɲaatonkoo Gambia Keebaa. Sankara Kamara Ba ŋa i kontoŋ. Ŋa Sankara ŋa junjuntolu fele ɲaameŋ na ka fanjaŋ donna. N na maŋ ɲiŋ kuma siifaa ka a fo bii. N ka naa jaŋ waati wo waati, bari alhamdulillahi rabbil alamina. Kaatu n na Keebaa Madi je soto. Jaloo nte seewoota le. Suwo kono bii, konkoo be jee, n ka Jalikunda ko ɲaadi, konkoo be Jalikunda, feetoo be Jalikunda, konkoo to naa ka naa Keebaa Madi Bojang, i si a je konkoo niŋ feetoo si bo Jaloo la. Wo bota Jaloo la le. Keebaa Madi be Gambia bee la Keebaa le ti, Sankara Kamara Ba. Ali meŋ i la jaŋ. Moo nene maŋ naa jaŋ, i ye i la haajoo fo Keebaa Madi ye a maŋ a jaara. Keebaa Madi Bojang, Ala ye a so le, a tara maŋ futa masakundaa la kuu to. Ate le ka a la naafuloo bondi ka a dii masakundaa la. Niŋ maŋ moo le ka a fo a la, hey, Sankara Kamara Ba. Ali meŋ i la jaŋ. Sankara Kamara Ba. N ye ko barika. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gambia Independent Media. Ŋa ali tentu ka moo bee kontoŋ ka a fo i ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka moo bee tentu doroŋ, ka i jayi, ka n na jiibeelaalu tentu baake. Ka a fo i ye ali niŋ ali baadiŋmaa lemu Yusuf Kebe, Aida Sanyang. Wolu le be ali ye jaŋ, Jambur saatewo kono. Ŋa n na luntambaa soto, n ɲanta meŋ interview la, n be a ɲininkaa la a too la pour ali bee si a loŋ. Baadiŋkewo, too diimaa? Former Lamin Konate. Former Lamin Konate. Lamin Konate, bii n naata pour ka naa i ɲininkaa ali la Cinkoŋ Foundation. Cinkoŋ Foundation, n ka a moyi le Cinkoŋ Foundation, Cinkoŋ. Muŋ ne Cinkoŋ Foundation ɲiŋ samba naŋ? Aniŋ ali la lonkaŋo mu muŋ ne ti, a niŋ atolu keta ɲaameŋ fo ali ye ɲiŋ foundation o ɲiŋ soto fo ali ka a too laa ali faŋ na? Yo, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Madam Sanyang, I am very delighted wo ɲininkaaroo to. Jinkoŋ banku diŋ kende fula le ye a loŋ, meŋ keta Keba Madi Bojang aniŋ Momodou Bojang, from their own resources, pour ka banku diŋolu maakoyi, ka bankoo la yiriwaa maakoyi, aniŋ ka President Barrow faasaa a la politikoo to. That was back in 2018, le Jinkoŋ Foundation established ɲiŋ Jambur saatewo kono jaŋ. N ka maamaŋ fannaalu meŋ na, wo leŋ youth development, education, sports, women empowerment. Women empowerment na karoo la n ka milling machine soolu dii musoolu la, because musoo la suula kuwolu mu wolu le ti. Tuuri la masiŋolu, i la gardenolu ka fertilizer dii i la, ka i la gardenolu fence, aniŋ ka borehololu create musoolu la gardenoo to. So, ɲinnu mu n na lonkaŋolu le ti. Wo Jinkoŋ Foundation, i ko wolu mu atolu la lonkaŋolu le ti. Saayiŋ teŋ, atolu si a fo noo le, ali ye musu jelu le maakoyi, mennu ye a loŋ ko i ye munafaŋ ɲiŋ Jinkoŋ Foundation la, i ye tinewolu meŋ soto jee? Because a taarikoo ɲiŋ be siyaariŋ baake le. Well, you cannot say musu jelu, musu kafu jelu or saatee jelu. Saatee siyaata le. Because interviewing is just from, if not, I would have gone through the data and then give you the accurate figure. But then I can only tell you, from Kartong to Koina, we almost, most of these women kafu, n ka a ke le, niŋ maŋ borehole dii i la, n ka masiŋo dii i la, Niŋ i maŋ masiŋo, doolu bi jee fanaŋ trakitoolu dii la. Senelaŋ trakitoolu. And this last farming season meŋ tambita faŋ, we have given trowel, n ka na trowel dii le, they involve into farming here and there. Ali ka naa wo presentation o la jaŋ from Wuli. Wulinkoolu le ka naa presentation o la. And then, Kombo kono jaŋ, we have, I will just name some few communities. Tanje bi jee le, Sanyang bi jee le, you go to Jambaŋ jee le, na boholoolu dii, a to, na poloolu dii jee le, electric poles olu, community melu ye a loŋ ko i maŋ a soto. You understand? You go to Basor ɲolu to, na masiŋolu dii le. You go to Gunjur. You understand? Na masiŋolu dii wolu fanaŋ to, niŋ i taata Kampasa ɲolu to, Foni, in different communities, na boholoolu dii la. Now, niŋ i taata even in the Kiang, and then i taata Wasu fanaŋ, the same thing. And there is a small community, i la safoo bota daameŋ to, Wasu la safoo bota daameŋ to, na boholoo dii wolu la, niŋ i taata Wuli ɲolu to, Sandu ɲolu to, the same help le taata jee. Yeah, okay. So, saayiŋ, atolu ka muŋ ne ke fo ali ka a tinna fo ali ka wo masiŋolu soto ka a dii kafoolu la, aniŋ ali ka muŋ ne ke fo ali ko feŋo ɲiŋ sika ko garden solar panelolu sika ka a dii kafoo moolu la? Ali ka lobiriŋ ne ke fo ali ka muŋ ne ke meŋ ka a tinna ali ka wo soto? Well, it is clear to you, komi na CEO ye meŋ fo, their own personal revenue, i ka wo le talaa i ye doo dii puru ka ɲiŋ maakoyoo ke. As we speak, we have no sponsors, we have no support. Personal help from the ones that create this foundation. I la own personal money. I ka wo le dii n na, I'm the program officer, puru ka ɲiŋ boholoolu niŋ gardenolu niŋ masiŋolu saŋ noo ka a dii ɲinnu la. Wo de wo mu kuu kummaa baa le ti. Because hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko i ka sii fo i ka i fansuŋ kodoo bondi, ka feŋo taa ka a saŋ ka a dii kafoolu la, banku diŋ kendoolu la, ka a fo i ko ali hiŋ, ali taa dookuwo ke ɲiŋ na, ali ye munafaŋ ɲiŋ na. Woto ŋa a miira n baadiŋ Gambiyanolu bee ɲanta i munafaŋ na ɲiŋ siifaalu la. Yeah. Melu ye a loŋ ko comme feŋolu be i bulu, i ye naafuloo soto. Ali se i encourage noo ɲaadii le fo i fanaŋ ye bula ɲiŋ kuu siifaa la meŋ be a tinna i be ka la musoolu maakoyi noo? Aniŋ i se muŋ siŋfaa ɲaa le taa? Well, we should all believe that nation building is everyone's business. Moolu le be Gambia kono jaŋ, mennu la naafuloolu siyaata ɲinnu ti. But kuu wo kuu i be a ke la ŋaniyoo le. Niŋ i ye ŋaniyoo soto ka a ke, banku diŋolu ɲanta ŋaniyoo soto la le puru ka i ɲoŋ banku diŋolu maakoyi. Niŋ i taata developed countries, not all developments that are done in those countries, i la governments le wo ke. There are private individuals that venture into such kind of gestures. Ka a je ko banku diŋolu, mennu ye a loŋ ko i maŋ a soto mansa la karoo la, wolu fanaŋ si i faŋ munafaŋ noo, i si kuu doo soto noo i faŋ ye. So, m be moo bee daani la to emulate what Jinkong Foundation is doing. Moo bee maŋ a soto noo, but mennu ye a soto noo, at least i ye domandiŋo meŋ soto, let them create something for peoples that are less privileged. I be a je la ko bankoo, at least a si sooneyaa noo, meŋ be a taamandi kaŋ. Haa, wo mu tooɲaa le ti, parce que niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, mennu be jaŋ, mennu ye a loŋ ko naafuloo be i bulu, a te baŋ na. N naana maŋ tu siiriŋ social media, n ka tu ɲiŋ diyaamu kenseŋolu la. Ŋa a miira i ye naa naŋ, i ye ɲoŋ banku diŋolu maakoyi. N si mansakundaa support noo ɲaameŋ, i be a je la le mansa fanaŋ ɲanta meŋ ke la, ate be loo la a loo kaŋo to le. Banku diŋolu mennu fanaŋ ye a loŋ ko feŋ be i bulu, domandiŋ be i bulu, niŋ i ka kafu moolu maakoyi, ka saatee moolu maakoyi. Ŋa a je le comme niŋ Jinkong Foundation ɲoŋo siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, m be ke la ɲontaŋo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N na jeeroo ye wo le je. Because bii atolu ye sinkaŋolu meŋ taa, atolu ye ɲinnu meŋ bee ke teŋ. Niŋ a tara misaali doolu le fanaŋ bulata wo fanaŋ nooma. M be kuma doolu fo la ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ niŋ wo te kiliŋ. Haa, because a te baŋ na. Yeah, I believe patriotism le ti jee. Whenever patriotism be jee, you will not be criticizing government. What has government done? I ɲanta i faŋ ɲininkaa, ite banku diŋo, i be muŋ ne ke la bankoo ye? But how many of us ka n faŋ ɲininkaa ɲiŋ na? It is always easier to go and sit at media platforms criticizing, forgetting to ask yourself this unique question: what am I doing for myself to bring development to the country? Have I contributed dalasi towards the development of this country? Have I destroyed dalasi from the coffers of the country? So these are certain things. But niŋ i naata a jiibee, most of them, they don't mind what is going on, but then they can only create noise. Nte ka a fo le, wala some people will be saying here and there, n ko i ko, look, what I believe is giving deaf ears, ignore them. They have nothing to see. If you have nothing to do, you just go and then do some kind of criticisms. Criticisms is good, but let it be constructive. You understand? Yes. But most of these critics, what have they done for this country? It's a question that needs to be answered by them. Wo kumoo ɲiŋ kummaayaata baake le, because janniŋ i be tu la looriŋ i be diyaamu kaŋ, i be a fo la mansakundaa ɲanta ɲiŋ ne ke la, moolu ɲanta ɲiŋ ne ke, ite ye muŋ ne ke i la bankoo kaŋ foloo? Wo to m be ɲininkaaroo sawundi la Yusuf kaŋ, ŋa a maa ate fanaŋ be kumoo domandiŋ soto la, a be ɲininkaa la meŋ na Lamin. M be ali tentu la baake, m be a jayi la Aida. I niŋ i la partner, i niŋ meŋ be interview sele kaŋ. Toodiima. Lamin Konate. Lamin Konate. A baraka baake ka i soto ɲiŋ platform o. Ɲininkaaroo doolu fanaŋ be m bulu le, m be i ɲininkaa la muŋ na, kaatu i ye Jinkoŋ na lookaŋo fo le. Aniŋ ali ka muŋ maakoyi le ke a bankoo moolu la, ka taa musoolu la fannaa la, fondinkewolu la fannaa la, ka taa moolu minnu be bankoo kaŋ jaŋ. Wo kummaayaata baake. Yeah. Ali ka muŋ benefit siifaa ɲaadii le soto ɲiŋ maakoyiroo to? Ɲiŋ maakoyiroo, Jinkoŋ be maakoyiroo muŋ na, ali ka muŋ benefit le soto? Well, benefit meŋ bi jee, banku diŋolu la kontaanoo. Niŋ i ye moo maakoyi, i ye a la karamuŋo joo, i ye a maakoyi, isn't it? Wo mu toodiyaa ti, anduŋ mu baraajoo le ti Ala yaa. Niŋ wo duuta kuu wo kuu la ka moo doo maakoyi, ite fanaŋ ye ite la baraajoo soto jee. So wo le ye a tinna Jinkoŋ is doing, ka nafaa wo nafaa meŋ ɲiniŋ jee, wo leŋ banku diŋolu la ɲaatotaa. N ka wo dammaa le ɲiniŋ jee. Banku diŋolu la ɲaatotaa. Yeah. Wo kummaayaata baake. Ite be muŋ yaamari la diinoo la, moolu minnu ye a loŋ ko naafuloolu be i bulu, i maŋ tara ka a invest bankoo kaŋ jaŋ, i maŋ business center yele, i maŋ factory loo, i maŋ tara fanaŋ ka moolu maakoyi? Bankoo moolu, i maŋ tara ka wolu maakoyi. I be muŋ yaamari siifaa ɲaadii le dii la wo moolu la, pour que engage itolu fanaŋ ye ɲiŋ siifaa, ɲaa siifaa ti? Well, I think this is the major problem of Gambia. M maŋ paree invest la, m maŋ paree n na naafuloolu dookundi la jaŋ. America becomes America as a result of country people investing. Niŋ i taata China, niŋ i taata other countries, Rwanda ɲolu, a maŋ ke government ne ka a bee ke noo. We have Gambian rich people, mennu ye a loŋ ko i si naa i ye i la naafuloo dookundi. Let's get this clear. Before former regime ɲiŋ be baŋ na, we have been hearing from Gambians mennu be in diaspora, haa, ntelu te n na naafuloo dookundi noo la Gambia because there is no democracy, we fear to come here and there. But now, when there is democratic dispensation now, where are they? Where are they? Can they come into the country, ye invest, komi ɲinnu be invest kaŋ ɲaameŋ? We can gain employment. Niŋ i taata business o, look, niŋ i ye a je na, i ka a fo na economy is 75 to 80% controlled by private individuals. Or let's say, foreigners. Foreigners wolu le ye na economy control. Bii, there are certain simfaɲaa bankoo be a ke la. Those people wolu si i buloo muta noo le, they go back to their country. Konkoo le be n faa la jaŋ. Because most of them are foreigners. Niŋ i ko i ye muru. Now, the economic impact meŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko ɲinnu niŋ i ye meŋ ke, i la investment o, i ye any profit soto jee, i ka a convert le into their currency ye a kii. Is that effective to the country? It's not effective to our economy. We are urging Gambians to come and then invest. I be a je la money ɲiŋ, a be circulate la jaŋ ne. It's going to retain in the country. Ite le be i munafaŋ na, i la dimbayaa, i baadiŋolu. Wolu le be i munafaŋ na. But saayiŋ ɲinnu ka waafiroo meŋ ke, i ka kodoolu tu jaŋ ne baŋ. I ka taa le, i ka a samba le. So which is hampering our economy. I'm urging everybody to come and then invest into the country. Ka a je ko n na economic independence soto. The economic independence meŋ ye a loŋ ko m bee be a yaani kaŋ, a te soto noo la niŋ banku diŋolu maŋ i la resources invest jaŋ. It is not possible. Yeah. Lamin, a baraka baake. Muŋ ne be ke la i la kuma labaŋ? Well, I'm urging everybody, media fraternity, any person, melu be jiibeeroo la ka a je ko ɲiŋ bankoo mu n taa le ti. Gambia mu Gambia diŋolu le taa ti, Gambia diŋolu le be a dookuu la. And one thing is unique. Hani a tara i ye muŋ mansa le naa feŋ na, if Gambians did not change their attitude, we are not going anywhere. Hani a tara i ye Barack Obama le sika naŋ, i ye a naa feŋ na, i ka a ke moo la president, we are not going anywhere. Because muŋ ne, we believe, we bend on this partisan politics. Ite ye national responsibility le taa, or duty le taa, to be a permanent secretary or to be a minister or to be a director or to be a civil servant. Now, but now you are underperforming as a result of the hatred you have for the ruling government. Are you doing that to the ruling government or you are doing to your own citizens? So we need to take up our responsibilities as Gambians to see to it that Gambia will achieve higher standard of progress. Ala baraka. A baraka baake, Lamin, i la kumakaŋo ɲiiɲaata. Gambia Independent Media, ka ali tentu baake, ka ali jayi. Baadiŋolu, m be meŋ fo la wo le ɲiŋ ti ko ali faŋolu ye a moyi le, Lamin ka a fo ɲaameŋ. Wo to n baadiŋolu aniŋ n baarinkewolu, n na wolu, n na brothersolu niŋ n na sistersolu, melu bee ye a loŋ ko naafuloo be i bulu. Ɲiŋ feŋo i ka faa le i ye a tu jaŋ. Wo to ali ŋa n na banku diŋolu maakoyi, ŋa n na bankoo faŋo maakoyi. Saama n fanaŋ si bula ɲaaboo moolu kono. Wo to ka moolu tentu baake ka i jayi, ka a fo i ye ko ɲinnu le sinfaa meŋ taa, ali fanaŋ bula wo sinfaa ɲaalu nooma. I si a je n na bankoo si taa naŋ ɲaato, ŋa bo diyaamu meseŋo la social media, ka bo presidentolu kara ko jo, niŋ president naata jaŋ ŋa n daalu fiyoo niima. Wo maŋ nafaa soto. A te bankoo samba la ɲaato, fo niŋ a ye a tara baadiŋolu dammaa kuyandi, a ye siiɲoolu kuyandi, a ye teeroolu kuyandi, wo dammaa lemu. Because a buka kuu didaa noo ko. Wo to ka moolu tentu baake ka i jayi, Yusuf Kebe, Aida Sanyang, wo le be ali jambur. Ala baraka baake.